Kitty, kenapa sih kamu selalu bawa anakonidin di tas? Iya dong Nabel, anakonidin harus standby, apalagi musim pancaroba kayak gini. Kitty, batu kamu parah banget. Sini aku ambilin anakonidin di tas kamu. Loh, kok anakonidinnya ada dua? Emang bedanya apa, Kitty? Kalau yang ini, anakonidin merah rasa ceri membantu meredakan batuk dan pilek. Nah, kalau batuk disertai flu, demam, bersin-bersin, sakit kepala, dan hidung tersumbat, minumnya anakonidin OBH Pink rasa stroberi. Beda gejala, beda juga anakonidinnya. Aman dikarenakan tidak mengandung alkohol, bisa untuk anak usia 2-12 tahun. Bisa dibeli di apotik,